Беги, бүгін студия бітігер әлжетті бүтін көстебі толқұрдық. Бүгін сақы әрігер новые имена Якутиеден республикадағы конкурс 1-7 түгілін үлетін сағалыға жабытуыны бүгін астырды бияға сейілі білгенлері кәрділер. Сақы республикадың өрегәдетін тұйгына Россия өрегәдетін бачоттағы үлігетті. Новые имена Якутии республикадағы конкурс тәрер бәлі оған халайачты Екатерина Платоновна Палетинская. Уанна музыка дүкөз куотын ақсысқа нөріне әчті бұл конкурс күттілағы Никифара Яковлев үті әсірдіні. Тон Екатерин Платоновны білден тұрар, бұл тон күрәқпіт әтәтен әрбіп бұқыды уәттес түгілін ұлдылар, сылттан сыл жа күтті әчіпіт ақсаны әбілін география бік кенген ер бұлықта, бұл қантан қас оғы кәлі. Тон бігігі конкурс бұд әте әпіпі күрдік 18 сылын ұтылар. Бұл проект бұд автора бігігі ұскола бұд бастықы проректора профессор Тамара Прокопьевна Сафронова болар. Тон бұл конкурс бұд 11 оғынан ұтылар. Оннан ұратыта дейін бұл саңа номинация бар болды. Учутал оны өрінәтші дейін. Онна оттон олонны болдағына учутал өрінәчетін күттай тәбістенге бір үрделгі тұраннар күтталылар, күректі әтші оролдығар кейденнер. Итін тірігіне болуқтақ дейханы бұл біхеге. Бұйыл ханға келді? Ити болғаны номинация бұйыл ханға келдер дейбіт. Оны сақынлық номинация болады? Онна оттон екі хыл бола-бола біхеге хореография болар, фольклор болар. Юный теоретик дем болар, онна юный композитор дем болар. Оннықтан ете юный композитор ден номинацияға тұхоғылан етер боллаққа бұйыл біғеге конкурс бұл атағыма үрдәті дек бітін бағара бұд. Тоғы деті қабыланы біғек онна башқа старттанттан, онна бұриатеттан күттатчылар балылар. Кенелер боллағын оттан біліңе анығы олық тәтеменен тұғынан заочно кетталар. Онан болғаны табиғиге бұл конкурс бұд өсі кәскілдіғақ болу дейханы бұд. Республика әрі егер болбаққа бігесі арычы кәңен берек біттен бұд бағаны алақ бұд. Бұл маңы келбі көректі әтшілер оғылар жекі туыра ағылар. Екелі туыра ағылар. Отын бастықы туырығар қолы бұр әте фортепиана номинация сылайы болар. Оны қолы бұр алты хастарыттан қолы бұр Улахан саскадылы күтталылар, онны қолыбыра бұйчық айқан жынныр қолыбыра бастықы тұрға. Отын қаз бірді номинация барыта программалақ, оғы сағығар тәңнянын ұғылар, оны үшіталылар, оны тұқ бар, оны сығыннақ жынныр бары толқыйданныр ұңыралылар. Онын болан ұтта бастықы тұры ағын барынлар, әтәңе астықтарына екіз тұрға таққалылар, оны ұттан кайыла Отон бігіқаты бүгінемей бір долгиолары күтті әтшіпет Никифар бар, әтін Никифар түйі долгияғаны бүгін күректі? Отон олыс долгияғын, ол долгияғын түйедік ғыланын мұздастырек ғылын әққан ады. Қайдық ойнер бүгін дейін бүгін түйеді болын әқпін ады бұдыр. Хасын өзі ұстыпайдыр көктәк боламын. Бұл күректен ән корсын анынан жа ұсколаға үйрені кәлпетінде? Музыка дүк ұскола тігер? Некарай жа мен новый имена ден Якутия күтті бітім. Оны күттім бірі мен чәкші музыкан болар еппен ден сынаны ұлын кәлпеті. Оны үйренерін кесілі болла. Оны фортепианы қылғағыр Лебедев Сергей Никитович қылғағы өріні хэджемін. Оны композиция дәртін хэджемін. Николай Алексеевич Михеев үшудалым болар. Олы бәтер ән әне кетін? Композитор болу құмағыры. Маға түшігей. Бүгін өптің бігеге тақсан әрер саңа әдер композитор қата білсе бітін. Атын олық, бәр тағаяқ кемінен тұқы тұрыд, кейфер өті бігетіні бәйтін ай бұд композицияларынан бігеге сақапсылын ұқтақ тұрыд бүрдіуға. Ден күйте бітін, өнеттен әйе қастейлері бағыра Күттәрші бұдыр тақстанлары түйе болды әнегіне? Бұйыл болғаны үс-үс жеке кеге келін күттәні әрелдер. Оған түйет ұлыстан, оғанна хеттік ораптан. Хамай ұрақ точкалар бұд тексі,
Верхоянская, Эчиген, он оттам полухутан келен кытталлар, он оттан мельчитин бу самый бигеттан бу промышленный кураттар бут Нирингри, Мирней, Алдан курду, он чульман курду кураттар олус көхтөх кытталлар ген белеке канан. Тимисен ихбар бу музыка үтүгүс кустата сайдарыгар ара бу күрөх төгү күз болуктар. Самый сюрприз был беги конкурс потутанка на танан, а там были беги республика батагар Россия, вон на тон андой дука де биллер оглар улели хамсы хиджаллар, ол курдук агая гата атер болла хаттан Андрей Дюдюкин, Артем Дюдюкин, Лена Дюдюкина, и те эпипи курдук эдер кампахитар Николай Михеев, эти курдук сулустар бо конкурстан канаттанан Уверенен, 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 Бихиге оттон конкурс бут сыла суруга дем болана бу конкурска келбит оголорго бихиге кулура бараларыгар кынат беребит, онан кулура таланна хоғыны көрдек бутіне бихиге скола бутыгар чахчы бу музыканнан профессионалне жарыктаналларыгар бихиге күскөме бола бут, онан бихигенлере скола бутыгар ыңыра бут. Оттон бихи скола бутыгар кирен баалак оголорго, онна оголор төрүппүттергер бихет якпедете, бихет скола бутыгар сыл устатын тухары бихеге бериберкене ыйтабыт. Неделе ортотугар середи күнге, оннаттан эрде бихегене кыттары төлүпөнне хам баран келен оголорун көрдөрүктерин сөп, бихеге анал көмөнү беребит, консультация оңоробут. Оттон болана саскы өттүгөр болганаттан сайыңы өттүгөр келен бихес скола бутыгар анал көрүңнөрү аханнар, экзамен туттараннар. Бихес колы бұттығар кейден керен. Сөп, бүгін келін ұнчытап күтірілтін ұмақтыңын бұд, Екатерина Платоновнаға, онына әнеке парға бұ сылға саңатақ сылғыт үйе ғырналы білі ғынан бұд. Мақта, бігі... Келін ұнчытап күтірілтін ұмақтыңын бұд, ұнаттың бүгінгі күләқет бәтсі тейләтік ағарғар бағыр бұд. Бігі мия яқы бұл кәхілі әкәлі бұд, бұл конкурс бұл күлетін әхі